Hari ini kita akan mengulas keyboard mechanical Daxa M71 Pro dari Rexus. Diberi cover kardus tebal, kemasan utamanya hanya perlu digeser ke samping. Tampak mewah dan elegan, produknya dikemas dalam kotak berbahan kardus yang tebal dengan kode nama Daxa M71 Pro berlapis metalik. Lengkap dengan segel plastik pada sisi pembuka menjamin keaslian produk ini. Pada bagian dalam, tampak sekilas keyboardnya dibungkus dalam sebuah kantung berbahan foam. Dan pada bagian samping atas keyboard, terdapat kompartemen yang dapat dibuka. Di dalamnya terdapat kelengkapan untuk keyboard ini. Mulai dari pengganti keycaps untuk tombol escape dan enter, lalu 2 fit tambahan dengan mekanisme magnet, 4 buah switch cadangan dengan switch puller, 1 buah keycaps puller, dan 1 buah kabel USB tipe C. Sedangkan di dalam keyboard juga ikut terbungkus 1 buah garansi dan 1 buah manual berbahasa Indonesia. Jadi, inilah dia, keyboard mechanical M71 Pro dari Rexus. Dengan material ABS, keyboard ini hadir dalam 2 warna, yaitu hitam dan putih. Kebetulan untuk keyboard yang kami ulas ini berwarna putih dengan pilihan switch berwarna brown atau coklat. Dan untuk pilihan switch ini pun, Rexus menyediakan 4 model warna switch, yaitu blue, brown, red, dan yellow. Untuk kalian yang masih belum paham dengan warna switch pada keyboard mechanical, kurang lebih seperti inilah ilustrasinya. Dengan 71 key, dapat dibilang keyboard ini termasuk kecil atau memiliki size sekitar 60%-an dari keyboard ukuran normal pada umumnya. Mendapat LED backlight RGB pada setiap keycapsnya, juga tambahan lampu RGB pada bagian sisi kanan dan kirinya. Pada bagian depan, terdapat 1 buah port USB tipe C untuk pengisian daya. Dan pada bagian bawah keyboard, terdapat 1 buah tombol on-off geser untuk keyboard ini. Keyboard dengan fungsi Bluetooth ini dapat dihubungkan dengan 5 device yang berbeda dan mendapat opsi pilihan untuk operating system Windows ataupun Mac. Untuk pairingnya dengan Windows ataupun Mac dapat dilakukan dengan cara sebagai berikut. Pertama, tekan tombol Fn dengan tombol P. Tunggu sampai backlightnya berkedip yang menandakan keyboard masuk dalam mode Bluetooth. Kemudian tekan tombol Fn dengan salah satu tombol Q sampai dengan T untuk menyimpan device ini di salah satu slot koneksi di antara 5 slot yang ada. Setelah itu, tekan dan tahan tombol Fn lagi dengan tombol P. Kali ini, tahan sampai 3 detik. Kemudian, tombol P akan berkedip. Lakukan pair pada Windows ataupun Mac dengan nama Daxa M71 Pro dalam Bluetooth setting. Dan keyboard ini pun sudah dapat terhubung. RGB backlight pada keyboard ini pun dapat diatur dalam beberapa mode. Caranya, tekan dan tahan tombol Fn ini. Lalu tekan tombol Home. Teruslah menekan tombol Home sampai kalian menemukan mode yang paling cocok. Dan tombol N digunakan untuk mengganti warna dari backlightnya. Kombinasi antara tombol Fn dengan tombol panah atas dan bawah berguna untuk membuat backlight RGB-nya menjadi terang atau bahkan mati. Sedangkan kombinasi antara tombol Fn dengan tombol panah kiri dan kanan berguna untuk menambah atau menurunkan kecepatan pergerakan RGB-nya. Selain backlight RGB yang dapat diatur, RGB pada sisi samping ini pun dapat diatur terpisah. Caranya masih dengan menekan tombol Fn ini lalu tekan tombol Insert. Mode tanpa RGB atau off juga tersedia pada RGB di samping ini. Keyboard ini pun dapat otomatis masuk ke dalam mode tidur jika dalam 1 menit tidak digunakan sama sekali. Dan keyboard akan langsung terbangun juga terkoneksi kembali dengan baik saat tombol apa saja ditekan pertama kali. Koneksinya dengan Mac ataupun Windows termasuk sangat baik, lancar, dan minim akan lag. Berpindah-pindah device pun terasa lancar. Cukup tekan tombol Fn ini dengan pilihan slot yang tersimpan antara tombol Q sampai dengan tombol T. Untuk suaranya dapat didengarkan sebagai berikut. Dengan ukuran panjang sekitar 33 cm, lebar 10 cm, tebal 3,7 cm, dan berat sekitar 650 gram, keyboard mechanical Daxa M71 Pro ini dibanderol dengan harga sekitar Rp800.000. Apakah layak untuk dibeli? Sebelum itu, berikut catatan kecil kami. Switch Gateron yang digunakan memang memberikan sensasi tekanan yang baik. Dan untuk switch brown yang kami ulas ini mendapat tactile yang cukup dengan sedikit suara nyaring yang khas. Tapi hal ini berbeda dengan yang terjadi pada tombol spasi. Tombol ini tidak mendapat sensasi tekan yang baik dan suara yang benar-benar berbeda. Seperti berikut. Di bawah tombol spasi memang hanya terdapat 1 buah switch saja, dengan 2 mekanisme penopang pada sisi kanan dan kirinya.
Panjang tombol ini jugalah yang membuat sensasi dan suaranya menjadi lebih berbeda. Tombol on-off-nya berada pada sisi bawah keyboard. Saat keyboard akan dimatikan atau dihidupkan, harus mengangkat dan membalik keyboard ini. Rasanya cukup sedikit merepotkan. Tombol on-off ada baiknya diinstal pada area di samping keyboard saja. Dan tombol on-off ini terasa sangat ringkih, bahkan terkesan ala kadarnya. Tombol ini sedikit mengingatkan kami dengan switch on-off pada mainan anak-anak. Feet atau kaki tambahannya ini mendapat fungsi mekanis dari magnet. Bentuknya terasa lebih kokoh, menempel kuat dan praktis untuk dicabut atau dipasang. Hanya saja saat harus dilepas, feet atau kaki tambahannya ini perlu tempat dan perhatian ekstra agar tidak terjatuh ataupun hilang. Dan kabel USB tipe C-nya ini bukanlah kabel biasa, melainkan kabel dengan bahan yang tebal dilapis nilon yang kuat. Keyboard ini memang dilengkapi dengan baterai tanam sebesar 1000 mAh. Dan dalam kondisi terisi penuh, keyboard ini hanya dapat digunakan selama 1-2 harian saja, bahkan bisa kurang. Hal ini memang dipengaruhi oleh banyak faktor, tapi kami rasa kapasitas baterainya masih kurang besar. Dan pada produk yang kami tes ini, saat baterai mulai habis, backlight mati, dan koneksi terputus, kemudian kami lakukan charge via kabel. Keyboard dapat langsung terkoneksi dan dapat langsung digunakan, tetapi backlightnya terkadang tidak mau menyala lagi. Hal ini dapat diatasi dengan menggeser switch on-off ke posisi off, lalu dikembalikan lagi ke posisi on. Namun di luar itu semua, keyboard ini benar-benar menyenangkan. Build quality-nya terasa sangat baik, mulai dari keycap sampai switch-nya. Distribusi beratnya pun terasa pas dan mantap. RGB-nya punya beberapa mode. Terlihat cantik mulai dari backlight sampai ke sisi sampingnya. Mampu menyimpan 5 device, juga dapat mengenali Windows dan Mac. Dan yang terpenting, harganya termasuk yang termurah di kelasnya. Jadi, cari keyboard wireless mechanical murah tapi nggak murahan, keyboard dari Rexus inilah jawabannya. Demikian review kita hari ini untuk keyboard mechanical Daxa M71 Pro dari Rexus. Jika ada pertanyaan, silahkan tulis di kolom komentar. Jika suka, please like and subscribe. Sampai ketemu lagi, bye-bye!